matin. Un coq chantait quelque part dans un coin. Les cloches sonnaient à toute volée, les décibels emplissaient la vallée. J'entendais au loin des chiens qui jattaient, aussi quelques grillons qui grillonnaient, sans parler des chats qui chattaient et des nombreux oiseaux qui oiselaient. Alors je suis parti battre la campagne pour apprécier la vie de cette campagne. Elle a besoin d'être respectée, c'est quand même elle qui nous donne à manger. Très motivé, pas fatigué, l'odeur du foin me redonnait beaucoup d'entrain. Petit bistrot niché là sur la place, le patron regardait le temps qui passe. Un paysan sur son tracteur se moquait bien de tous ses détracteurs. Au détour d'une petite rue, j'ai appris que certains se plaignaient de tous ces bruits. Ces gens qui ne sont pas d'ici n'ont rien compris à la ruralité. Même le maire ne savait plus que penser après s'être copieusement fait insulter. Et rendez-vous au tribunal, pourtant c'est pas l'enfer, pauvre Marianne. Très motivé, pas fatigué, l'odeur du foin me redonnait beaucoup d'entrain. C'est ainsi que vivent nos campagnes, vraie authenticité, vrai charme. Vivent les grenouilles, vivent les cigales, elles font partie du patrimoine. Simplicité et tradition, faut pas nous prendre pour des pigeons. Ceux qui peuvent pas le supporter, qu'ils restent dans leur ambiance polluée. La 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 la, la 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 la. Semblez si excité, vous aux égos hypertrophiés. Dites-nous là où vous habitez, ce que vous devez endurer. Et vive les grenouilles, vive les cigales, vive les coquets, la vie rurale. Vive la production locale et vive les bruits de la campagne. La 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 la.